Kita lagi ada di mana nih, Bang? Di jembatan Summarecon. Marekon. Gua mau nanya dia mau ngapain. Ngapain lagi di mana? Lagi Car Free Day. Car Free Day. Ya, Car Free Day. Gua mau nanya lagi. Apa artinya Car Free Day? Kalau Car. itu mobil Free. Bebas. Day. Hari. Jadi apa artinya? Mobil hari ini bebas. Boleh lewat. Boleh lewat. Bang, lu bisa bahasa Inggris kagak? Gua tanya sekarang ya. Apaan tuh? I want to go, apa artinya? Aku mau pergi. Bagus. Oh. I want turu, apa artinya? Aku mau tidur. Good, bener nih pemirsa. Dia kayaknya jago bahasa Inggris. Sekarang gue tanya terakhir. Ah, apaan tuh? You are a crazy boy, apa artinya? Aku kaya raya. Wah, wah.